Madam, misie, bonswar, li 7 er aswar. Mersi ou pe akeyir nou dan ou lakaz. Anou get bann tit ki nou pou devlope dan sa zournal la. Reyni otour enn intere komin, fer progre lezislasion, bann partisipan lor Ministers Meeting avans osi bann preokipasion spesifik, rol bann media pou Lafrik Disid ou ankor kooperasion ant bann Eta manm pou la Namibi. Le Premie Minis fer apel a bann Morisien pou ankouraz nou bann sportif pou Zwe de la CJSOI ki pe fer omwa Desam. Pravind Kumar Jugnauth ti prosed a linogirasion larena de Blue Bay yer. La MBC se dwa de respekte bann kloz kontra ki li finn signe avek New World Television. Dan program Focus yer, bann manm ladireksion souligne ki lakooperasion napa kapav difiz bann match lor MBC Sat ou revann bann drwa difizion. Football, Brezil, gran favori mondial, pe zwe so premie match aswar fas a la Serbi. Pli boner, Kameroun finn gagn bate devan Laswis, ek deor, apre 2 zour tranblemandeter dan Indonezi, bann sovter inn trouv enn ti garson 6 an vivan. Alavey klotir lareynion bann minis lazistis bann pei Commonwealth, bann diskision pe kontigne anvi ranforsi bann kooperasion. Nou lekip finn zwenn de partisipan, minis lazistis de la Repiblik de Lafrik di Sid, Ronald Ozi Lamola, ek Attorney General de la Namibi, Festus Ndeka. Toulede finn met laksan lor lanesesite a lakse a lazistis, lanimerizasion ek le ranforsman bann relasion bilateral ant bann Eta manm. Nou get sa ansam. Reynion bann minis lazistis pe kontigne pou ki konsansis ek kooperasion ant bann pei Leta manm Commonwealth li progrese. Li reyni enn trantenn minis de lazistis ek bann Attorney General. Rol bann media ek nimerizasion dan sa domenn la, li preokipasion mazer de minis lazistis Repiblik Lafrik di Sid. The key thing is the courts of the future, the digitization. L'essentiel concerne les tribunaux du futur, la digitalisation et la modernisation des tribunaux, car nous pensons que nous pouvons beaucoup apprendre. La réglementation de la monnaie numérique est également un sujet important, car presque tous les pays se concentrent désormais sur la manière de réglementer la monnaie numérique et de la traiter comme un actif converti en plateforme numérique. Attorney General Namibi, li sirtou preokipe par kooperasion pli etrwa ant bann Eta manm, sirtou avek Moris. Example, the issues pertaining to access to justice, that is very, very critical. L'accès à la justice est très critique dans de nombreux pays comme la Namibie. Ainsi, nous sommes impatients de nous engager avec d'autres pays, en particulier avec Maurice, pour apprendre d'eux et comprendre comment leur système juridique fonctionne. Nous pourrons aussi mieux comprendre les bonnes pratiques. Nous pensons qu'à travers ces réunions, tous les participants pourront au moins développer un cadre commun qui sera bénéfique à tous les États membres. Sa reynion bann minis lazistis la de bann pei Commonwealth, li ensi lokazion pou ranfors relasion bilateral ki bann pei Eta manm partaze. Diskision azordi finn osi port lor respe bann konvansion internasional ek proteksion bann done dan sistem zidisier. Blue Bay pou dezorme koni pou so arenn dedie a bann spor de plaz. Sa infrastriktir la finn kout 18 milion roupi, li pou itilize deza pou beach handball lor bann Zwe CJSOI. Premie Minis invit bann Morisien soutenir bann atlet ki pou an konpetision apartir le 4 Desam. Odela bann infrastriktir, larena de Blue Bay vinn rehos lakalite de vi bann abitan, kouma finn deklare le Premie Minis. Bann profesionel handball finn koumans servi sa arena la. Bann spektater inn pran plas dan nouvo gradin e bann siporter, tipti e gran, pe koz lor zot bann spor prefere. Konpetision CJSOI pe inpoz ki bann infrastriktir spor ena enn bon nivo kalite. Nou ena loner pou al organiz le Zwe CJSOI e, evidaman, le gouvernman inn met bann resours neseser a la dispozision de bann organizater. E mo swete ki, parey kouma nou ti ena mem kalite lantouziasm ki ti ena pou Zwe de Zil de Losean Indien, donk mo osi mo pou zwenn mwa, minis, pou invit tout lapopilasion pou vini, et prezan, vinn soutenir nou lekip, vinn soutenir pa zis nou lekip, me vinn soutenir lafraternite ant bann pei de CJSOI e tou bann atlet ki pou la, parski nou konsidere, nou, o nivo de l'Océan Indien, nou enn sel fami. E donk, sa va et lafet di spor, e ankor enn fwa pou bann pli zenn, e donk tou nou lankourazman a zot. Tousala ena enn vizion deryer sa. Nou pe get lavenir, nou pe get pli divan, nou pe gete ki bon, ki kiksoz ki nou kapav fer pou fer nou bann zanfan pran bann bon sime. Aster, Blue Bay pou osi repite pou so arena kot pou kapav fer spor laplaz. Andeor lefet ki li enn infrastriktir de kalite pou fer spor, li pou kapav fer bann spor rezional ek internasional. Bann abitan landrwa pou osi kapav profit sa arena la andeor bann konpetision. Zot pou kapav fer jogging ek osi fer spor laplaz. Pou lapremier fwa, enn gouvernman vinn delavan avek enn politik de spor e daktivite fizik. Sa lanfaz ki nou mete lor lasante de lindividi, li extrememan inportan. Dayer, li enn priorite pou mo gouvernman. Apre Côte d'Or, Savanne, Triolet, Blue Bay aster ena osi so linfrastriktir spor. Ce sera un lieu par excellence pou bann spor de plaz. Larena de Blue Bay finn pare pou kou danvwa Jeux de la CJSOI. Le Premier ministre lans enn apel a bann siporter morisien pou vinn ankouraz bann sportif ki pou an konpetision depi le 4 ziska le 11 desam. Enn zoli lokazion pou le sid de lil salie miz an plas enn nouvel infrastriktir sportiv apele Blue Bay Beach Arena. Seki ti enn sirfas san gazon ek pe pratikab avan, inn transform li azordi dan enn prinsipal atraksion sportiv de larezion. Ti ena laplenn foutbol, enn kou bann la met zot bis, tousala la. Me mintnan, enn bel sanzman. Si dimoun la pou vini, li pou trouve seki mo pe koze, se larealite, nou lezot zize. Sitie akote laplaz Blue Bay, sa nouvo arenn la, dont le budget s'élève à environ 18 millions de roupies, inn konsi pou reponn aux besoins de la pratique du beach volley, beach soccer et beach handball. Beach handball, se enn disiplinn ki pou o program Jeux CJSOI e ki seki pou konkourir inn gagn enn avangou konpetision dan sa nouvel instalasion la. Bon, c'est une grande joie pour nous parce qu'avant, quand on devait pratiquer le beach handball, c'était à fig en flag sur la plage, il n'y avait pas d'infrastructure, il fallait apporter tous les poteaux, installer tout. Mais par contre, là, on a un lieu qui va être là, permanent, on pourra venir pratiquer notre sport. Mo trouv li bien inovan, tre zoli. Je suis très contente parce qu'il n'y avait pas d'infrastructure comme ça avant et ça nous aide à voir et à nous adapter à la compétition. Aster la, nou pou antrenn lor terin la. Mwa ek mo bann kamarad, nou fer tou pou ki nou resi gagn enn meday, omwin fer lafierte de Moris. Minis Stéphane Toussaint bien kontan de sa nouvel realizasion la ek li'nn soulign kontribision tout un chacun dan sa kontex la. Li fer parti d'un plan de développement e li pou et itilize tre biento. Li deza et itilize pou lantrennman par les beach handballeurs et beach handballeuses ki la. Donk, pandan les Jeux de la CJSOI, la konpetision de beach handball pou fer isi. Tou pre pou bann epreuv de handball, a 11 zour kou danvwa des Jeux de la CJSOI, a nou zenn reprezantan donn meyer zot mem ek rann pei fier. Insandi sant danfouisman de Mare Chicose, bann ponpie sur les lieux. Mauritius Fire and Rescue Service pe ogmant so bann efektif, 80 ponpie mobilize par zour, selon lasistan Chief Fire Officer Ashok Ramdin. Sours insandi finn metrize, me pou bizin atann plizier zour, vwar enn semenn, pou ki zot resi tegn dife la. E le minis de Lanvironnman tenir a presize ki lasitiasion sou kontrol o sant danfouisman de Mare Chicose. Kavy Ramano ti pe reponn a enn kestion lapres gramatin dan Jin Fey. Li dir osi ki plizier institision mobilize lor terin, parmi National Environmental Laboratory, ki pe analiz kalite ler anbian, bann tes zot osi pe efektie ek bann esantiyon delo dan larezion. A se zour, okenn eleman toksik napa finn detekte, afirm Kavy Ramano. Anou ekout li. Nou pe fer bann exame an se ki konsern kalite de ler, kalite delo sirtou dan lezanviron. Nou pa pe limit nou zis pou larezion de Mare Chicose, nou pe get tou bann vilaz avwazinan. Valer di zour, se bann rezilta ki touzour dan lanorm normal, ki nou kapav dir, e ki, valer di zour, nou pe kontign swiv lasitiasion. E labonn nouvel, se ki lefe pa finn etann depi yer. Donk, zot finn pran tou bann mezir an se ki konsern bann fire breaking measures ki zot finn pran. Zot pe repann later pou anpes linfiltrasion oksizenn ki samem kontrol sa. Mo kapav dir ou ki valer di zour, lasitiasion sou kontrol. Anou koz enn lot zafer aprezan, Kameroun ki riske prive di drwa de difizion bann match de la Coupe du Monde. Si la CRTV, la media audioviziel lakapital piblik de so pei, napa met fin a pirataz signal par bann operater non otorize. La CRTV finn emet enn kominike par rapor a sa menas de la Fédération Internationale de Football e pou koup so signal si li pa fer atansion. Direkter zeneral CRTV presize ke tou retransmision parsiel ou total bann match sa konpetision la par bann difizer non akredite kapav antrenn sispansion signal media piblik. La CRTV finn gagn lexklizivite bann drwa difizion o Kameroun depi le 28, o Kameroun pou bann 64 match previ pou Mondial Koup di Mond. Se zisteman pou evit bann evantiel sanksion e pou respekte skripilezman bann kloz kontra, MBC finn respekte sa bann kloz la ek MBC napa kapav retransmet bann match senn televizion nasional. Li dir osi yer, direksion finn zwenn dan Focus pou donn bann explikasion. Anou get sa dan Focus ansam. La Coupe du Monde de football de la FIFA en exclusivité sur la MBC. Parey kouma tou bann difizer piblik, MBC inn obtenir free-to-air rights pou difizion Koup di Mond lor so bann senn YSTV ek MBC HD. FIFA permet difizion zis 28 match selon sa kontra la. Ek konformeman a sa obligasion legal ki MBC inn pran la, korporasion ena inikman drwa pou difiz bann 28 match la lor so rezo. Ainsi, li pa kapav permet redifizion sa bann match la lor MBC Sat. Dayer, selon kontra ki finn etabli ant MBC ek MC Vision, lor MBC Sat kapav ena inikman bann program lokal. Li stipile bien nwar sir blan ki MBC Sat ena zis local content. Nou pa sipoze e nou pa mete foreign content. Enn, nou sign kontra avek UWorld TV ki nou pa gagn drwa met li lor satelit. Deziem, ki nou sign avek MC Vision ki nou bizin met zis local production. Mo pa gagn konpran kouma pe exize ki nou ti bizin met football lor MBC Sat. Mo sir ki tou bann Morisien inn konpran sa. An se ki konsern integralite mondial, kontra ki finn etabli ant MBC ek New World TV, difizion la li inikman posib lor aplikasion MBC Play. FIFA dir sa 64 match la, li bizin lor enn platform peyan. Se pa MBC ki pe dir sa, hein. Se regleman mem ki dir sa. Ki li swa free to air, ki li swa pay TV. Nou gagn enn drwa pou difiz sa bann match la. Nou pa gagn enn drwa pou pran sa konpetision la, apre al distribie, seki nou apel an angle sub-licensing. Nou kontra li bien kler. Nou ena bann obligasion kontraktiel avek New World, spesifie ki nou difiz li zis dan nou rezo. Mo get lor zournal, tou dir nou pa'nn donn MC Vision, kifer pa'nn donn Canal Plus. Me li pa dan larealite, ou pa kapav, ou sign kontra, apre ou nek pran, ou al done. Ou bizin respekte. Parey kouma mo konpran ki MC Vision, Canal Plus, demin ena EPL, se pa Lalig Anglez, se pa ki ena. Me ou panse, nou a la MBC, nou dir, be bann-la inn gagne, be ti bizin donn nou, ti bizin donn nou, li pa koumsa. Ou krwar la MBC pa ti kontan, ke se swa abone Canal Plus, se pa Parabol, se pa tou gagne, parski mo bi se kwa? Se antie Lil Moris gagne. Sa se enn. E se pa si ti donn MC Vision. Me li pa ti pou donn nou kas. Ou krwar nou pa ti pou kontan amorti lekou? Nou lintansion, li tre, tre sinser. Me de la met sa an dout, mo les piblik zize. Nou mem al lwin. Nou dir, be, nou met sa MBC Play la, nou mem ofer, dir, be, met sa dan zot platform, zot bouke, zot bouke ki pa pou deprive zot abone. Devouman bann travayer MBC pou ed bann Morisien fer zot abonnman a MBC Play finn egalman salie pandan lemision. Pou permet popilasion profit plennman foutbol internasional, MBC pou biento koumans bann negosiasion pou difizion pli boukou match Premier League lor bann senn lokal. Konsernan bann abone 64 match Koup di Mond, MBC pou prosed enn tiraz osor kot de biye avion, inklian enn sezour dan Rodrig, pou ofer a bann gagnan. Qatar 2022, à vivre sur MBC Play. E kouma mo ti pe dir ou, ladireksion la MBC finn aport bann presizion par rapor ladifizion lintegralite de la Coupe du Monde lor MBC Play. Sete lor lemision Focus yer. La MBC au rendez-vous pour le Black Friday. Li pou prezan demin vandredi 25 novam dan Bagatelle Mall ek Phoenix Mall de 14h a 21h. Dan kad la Coupe du Monde football, la MBC ofer ou enn rabe lor ou bwatie Android. A note osi ke tou abone de laplikasion MBC Play kapav partisip a enn lotri. Dan kad Black Friday de demin, la MBC a le gran plezir pou anons o telespektater ki so bann azan e teknisien seront présents, premièrement à Phoenix Mall et aussi à Bagatelle Mall. À Phoenix Mall, zot pou vizavi lantre lipermarse de Jumbo, e à Bagatelle Mall, zot pou a 42 Market Street. Pou ena enn remiz sur not Android Box, kot zot ena lasans pou vizionn bann match Coupe du Monde an HD, e sa, li pou ziska epwizman di stok. Pou ena enn tiraz lavey final, bann abone MBC Play, ou le gagnan pou ena posibilite gagn de biye ale-retour, Rodrig avek eberzman. La MBC pe atann ki zot vinn an gran nonb demin Black Friday à Phoenix Mall et à Bagatelle Mall. Anou mark enn poz pib. Communiqué de Lototech. Le jackpot du loto de ce samedi est à au moins 5 millions de roupies. 5 millions de roupies à remporter. Lototech vous rappelle que le loto est exclusivement réservé aux adultes. Be samem nou bil kouran finn so koumsa. Ki Loulou inn fer ankor? Enn masinn pou lav enn boxer, anfin, Loulou. Sifi to ti atann, nou ti pou fer lekonomi. Lekonomi? Si nou ti met tou nou linz sal dan enn sel lavaz, nou ti pou ekonomiz savon, delo ek kouran. Ah we, mo pa'nn pans sa. E to ti kapav pa lav ek delo so, Loulou. Delo so, servi selman kan linz bien sal. Servi delo fre avek enn bon lesiv, nou fer ankor plis lekonomi. Vremem? Be vremem. E kifer to krwar mo'nn demann twa sa masinn a lave la? Pou glase, biensir. Abe non. Ar program lavaz ek diferan reglaz tanperatir, li permet nou ekonomiz letan ek kouran osi, ek touzour swazir enn masinn ki konsom mwins kouran. Zordi, Loulou respire kan li get so bil kouran. Loulou, to enn gran malinn selman twa. Si nou diminie nou konsomasion kouran, nou tou pou sort gagnan ek nou pou protez lanvironnman nou pei. Enn inisiativ Minister Lenerzi, Energy Efficiency Management Office ek CEB. Oui, les zolies deals d'Intermart reviennent. Échangez vos points privilèges One World et profitez des zolies deals sur le air fryer, le nettoyeur haute pression Black & Decker, le ventilateur West Point, l'imprimante Canon, le barbecue grill et parmi tant d'autres. Alors, c'est pas zoli tout ça ? Intermart, tous unis contre la vie chère. Anou koz Koup di Mond, zordi ti ena premie rankont group G, enn match ki ou finn kapav swiv an direk lor YSTV, ek Laswis finn bat Kameroun 1-0. Nou get bann nouvel deor, bann otorite finn anons plis ki 200 dimoun inn trouv lamor dan katastrof dan Indonezi, ek enn lier despwar, enn garson 6 an ki apel Agza finn retrouve vivan apre 2 zour dan tranblemandeter. Nou get nouvel letan aster. Sitiasion zeneral, enn divan modere pe soufle lor nou rezion. Pou ena zoli letan aswar ek demin matin, bann niaz pou vinn depi dan les ek pou okazionn bann ti lapli dan lapremidi ek dan oter. Divan pou soufle les-sid-es, anviron 20 kilomet par er, ek mare ot demin, li 1h38 ek 13h01, mare bas 19h16 ek demin 7h15, soley pou leve demin 5h21 ek pou al kouse demin 18h32. Mersi ou finn swiv nou. Si ou pe pas atab, bon apeti.